Малтанах официаллӑ хроника. Юлашки сакӑр ҫулта ялсенче пурӑнакан 20 000 ҫемье пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Вӗсем «Ҫамрӑк ҫемье», «Ҫамрӑк специалист» программӑсемпе тата патшалӑхӑн ытти пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Ялсен социаллӑ аталанӑвне программӑсем хута яни ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑхсем кӳнӗ. Наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ялсен социаллӑ аталанӑвӗ программа 2003 ҫултанпа ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта ҫулсемпе шыв, газ пӑрӑхӗсем тума, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тата культура учрежденийӗсене юсама 97 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци бюджетӗнчен панӑ пӗр тенкӗ пуҫне субъект 16 тенкӗ хушнӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен ытти регионсем хушшинче малта. 4 миллион ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ялсенчи ҫуртсен 79 процентне газпа тивӗҫтернӗ. Халӑхӑн 58 проценчӗ таса шывпа усӑ курать. Ку, паллах, ҫителӗксӗр. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пӗчӗкрех. 900 ҫухрӑма яхӑн ҫул-йӗр тунӑ. 6300 вырӑнлӑх 27 шкул хута янӑ. Ачасене 300 автобуспа пӗлӳ ҫуртне турттараҫҫӗ. Кӑҫал ҫакна валли бюджетра укҫа пӑхса хуман. Ҫавӑнпах федераци хыснинчен те килмест. Иван Моторин премьер-министр ҫак ыйтӑва шута илме сӗнчӗ. Тепӗр ҫул шкулсем тума укҫа-тенкӗ пулмаллах. Пӗлтӗр республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем тума пуҫланӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Тепӗр 20 ФАП хута каймалла. Ялти больницӑсене специалистсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе ҫӗршывра «Земский тухтӑр» программа ӗҫлет. Унпа республикӑри 181 ҫамрӑк тухтӑр усӑ курнӑ. Ялта пурӑнакансен 35 проценчӗ спортпа туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарма физкультурӑпа сывлӑх керменӗсем хута яни те пулӑшать паллах. Кӑҫалтан вӗсем ача-пӑча спорт шкулӗсен никӗсӗ ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Ялсенче пурӑнакансем хушшинче паян та Мускава, ытти хулана ӗҫлеме ҫӳрекен йышлӑ. Анчах юлашки ҫулсенче килти хуҫалӑхпа ӗҫлесе пурӑнакан та сахал мар. Хуҫалӑхсен ҫурри ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илнӗ. Вӗсем хушшинче аталанса фермера куҫнисем те сахал мар. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулти пӗрремӗш кварталта ҫеҫ 175 фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленнӗ. Ларура ҫавӑн пекех тӑлӑх ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси мӗнле пынине те тишкерчӗҫ. 12 ҫулта 700 ҫынна хваттер панӑ. Кӑҫалтан йӗрке улшӑннӑ. Халӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр пур, анчах вӑл нормӑран пӗчӗкрех пулсан е унта пурӑнма майсем ҫук-тӑк черете тӑратаҫҫӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗрсӗр тӑлӑхсен йышӗ 1354 ҫынна ҫитнӗ. Хваттер тума укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ, анчах ҫурт-йӗрсене вӑхӑтра туса пӗтермен тӗслӗхсем сахал мар. Иван Моторин муниципалитет ертӳҫисене пӗрмай тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Подрядчикпа килӗшӳ тунӑ чухне кая юлнӑшӑн санкцисем пӑхса хумалла, терӗ вӑл. Апла пулин те влаҫ органӗсен строительсен айӑпӗпе вӑхӑтра хваттер илеймен ачасен шар курмалла мар, вӗсене пурпӗр пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.